Aequam memento rebus in arduis servare mentem, non secus in bonis ab insolenti temperatam laetitia moritura belli. Seu maestus omni tempore vixeris, seu te in remoto gramine perdis faestos reclinatum bearis interiore nota Falerni. Quo pinus ingens albaque populus umbra hospitalem consociare amant ramis, quo et obliquo laborat lympha fugax trepidare rivo, hoc vena et unguentum et nimium brevis flores amoenae ferre iubet rosae, dum res et aetas et sororum fila triumphatiuntur atra. Caedes coemptis Altibus et domo villaque flavus quam Tiberis lavit. Caedes et extructis in altum divitiis potitur heris. Divo estne prisco natus ab Inacho, nil interest an pauper et infima de gente sub divo morieris victima nil miserantis Orci. Omnes eodem cogimur, omnium versatur urna serius ocius sors exitura et nos in aeternum exilium impositura cumbae. O saepe mecum tempus in ultimum deductae Bruto militiae duce, quis te redonavit Quiritem dis patris Italoque caelo, Pompei meorum prime sodalium, cum quo morantem saepe diem mero fregi coronatus nitentis malo patro Surio capillos. Tecum Philippos et celerem fugam sensi relicta non bene parmula, cum fracta virtus et minaces turpe solum tetigere mento. Sed me per hostis Mercurius celer denso paventem sustulit aere, te rursus in bellum resorbens unda fretis tulit aestuosis. Ergo obligatam redde Jovi dapem longaque fessum militia latus te pone sub lauru Umea, nec parce cadis divitis dinatis. Oblivioso levia Massico ciboria exple, funde capacibus unguenta de conchis, quae sudo de properare Appio coronas curatve myrto, quem Venus arbitrum dicet bibendi. Non ego sanius pacabor donis, recepto dulce mihi furor est amico. Rectius vives Licini neque altum semper urgendo, neque dum procellas cautus horrescis nimium premendo litus iniquum. Auream quisquis mediocritatem diligit, tutus caret obsoletis sordibus tecti, caret invidenda sobrius aula. Saepius ventis agitatur ingens pinus et celsae graviore casu decidunt turris feriuntque summos fulgura montis. Sperat infestis, metuit secundis alteram sortem bene praeparatum pectus, informis hiemis reducit Iuppiter, idem submovet, non si male nunc et olim sic erit, quondam cithara tacentem suscitat Musam, neque semper arcum tendit Apollo. Rebus angustis animosus atque fortis at pari, sapienter idem contra his vento nimium secundo turgida velat.